40 faizge yaqın bizim balaçıqlarımız mekteplerde oquylar, tasil alalar. Bala bağçalarda olsun ya da mekteplerde olsun. Amma çoq yazıq, bu 40 faizden tek yarısı ya da men bilesem 30 faizi ana tilinen qullana, ana tilinde tasil ala ya da ana tilin fen olaraq ögrene. Şu sebebinen bizim içün bu çoq büyük masqaralıqtır, men eminim. Çaremiz bar, qanun boyunca aqımız da bar. Menimce, bu aq-uquqlarımıznı qullanmağa kerek. Etot iftar, eto primer togo, çto odna kompaniya, bolşaya kompaniya lüdey, to est možet sdelat takogo libo bolşoye meropriyatiye. To est odin nikto iz nas ne smog bı etogo provesti, eto mojno tolko sdelat komandoy. Takiye meropriyatiya obyedyinâyut, obyedyinâyut naşe selo. Bellemeñiz, o insanlar, dünyada eñ çoq alimler, bilesiñiz, öz ana tilinde fikir etken insanlar, yarın öbürsü kün başqa bir memleketlerge barıp, başqa bir tillerde nice alimler ösüp çıqtılar, nice büyük alimler olıp çıqtılar. Onıñ içün keliñiz, epimiz özümizniñ qorantamızdan başlayıq. Adiy sözlernen künde, Selâm aleykum, aleyküm selâm. Saba şerifler hayırlı olsun, Alla razı olsun. Bilgi kervanı degen proyektimiz, bu informatsion proyekti. Ana-babalarğa, olarnıñ bitalarına, qartbabalarına, bizim ocalarımızğa, bizim mektep müdirlerimizge, epimizge añlatmağa, nedir bugün qırımtatar millet içün ana tilin, tuvğan tilin bilmege, ana tilinde, tuvğan tilinde tasil almağa ve qırımtatar milletiniñ kelecegi, istiqbali nedir, nasıl bu ana tilinen bağlı. Dört balam da oquylar, dört balam da milliy sınıfta oquylar. Episi evde qırımtatarca qonuşalar. Ana tili bizde birinci, ögde yüre. Mına men bugünki bu toplaşuvnı bek begendim. Bütün köyün cemaatı toplandı. Tilsiz adam bu qanatsız quş deyler, doğrumı? Öz halq öz tilini bilmese, bu halqnıñ kelecegi yoq. Men bilesem, bizim kelecegimiz balalarğa, balalarımız öz tilini bilmese, demek, nasıl bizim kelecegimiz olur? Er bir insan evde ana tilinde laf etmek kerek öz balalarınan, torunlarınan. Menim nasiatım şu, qartanalar, ana-babalar tek ana tilinde Balalarnen laf etsinler. Öyle etip biz tek ana tilimizni saqlap qalacamız. Eger biz ana-babamız biznen laf etmese edi, biz kelgen vaqıtte 48 yıl evelsi bütün çevre-çetimiz qazaq edi. Biz üç qoranta bir köyde yaşadıq. Biz tilimizni çoqtan unutır edik.